Чӑваш Ен наци телевиденийӗн эфирне ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ тӑсать. Студире Надежда Яковлева сывлӑх сунатӑп. Паянхи тӗп темӑсем. Килте вӗренекен сусӑр ачасене хушма пулӑшу саккун улшӑнӑвне Министрсен Кабинечӗ ырларӗ. Элӗк районӗнче иртнӗ ҫул вӗҫӗнчех бассейн хута ямалла пулнӑ. Ҫурт хатӗр, хурана шыв тултарнӑ, анчах ҫав-ҫавах ҫынсем ишеймеҫҫӗ унта. Сипленеҫҫӗ тата культура пуянлӑхне ӑша хываҫҫӗ. Чӑваш Ен каникул вӑхӑтӗнче Донецк ачисене йышӑнчӗ. Ку эрне пуҫламӑшӗнче Ҫӗнӗ Шупашкарти ҫӳп-ҫап полигонӗ электричество ҫуккипе хӑйӗн ӗҫне чарса лартнӑ. Вӑл хула ӗҫ-хӗлне тивӗҫтерекен объект шутланмасть-мӗн, ҫавӑнпа энергипе тивӗҫтерекенсем йӗркене пӑсман. Ҫӗртме уйӑхӗн саккӑрмӗшӗнче республика ертӳлӗхӗ йӗрке хуралҫисемпе, каяшпа ӗҫлекен яваплӑ пӗрлешӳсен ертӳҫисемпе канашлу ирттернӗ хыҫҫӑн полигон малалла ӗҫлеме пуҫланӑ. Чӑваш Ен ертӳҫи Олег Николаев Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн ларӑвне ҫак ыйтупа уҫрӗ. Ҫывӑх вӑхӑтра Ҫӗнӗ Шупашкарти полигона электричество сӳнтерме юраман объектсен йышне кӗртмеллине, мӗнле сӑлтава пула парӑм пухӑнса кайнине, айӑплисене палӑртмаллине каларӗ. Ларура хускатнӑ ытти ыйту пирки малалла тӗплӗнрех. Паян республикӑра 60 пин ытла вӑрҫӑ ачи пурӑнать. Вӗсенчен 95 проценчӗ Раҫҫейри тата республикӑри саккунсемпе килӗшӳллӗн тӗрев укҫи илет. Кӑҫал пуш уйӑхӗнче коммуналлӑ пулӑшусен тӳлевӗн 25 процентне каялла тавӑрса пама йышӑннӑ. Ҫавна май компенсаци памалли йӗркене ҫирӗплетмелле. Вӑл утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче вӑя кӗрет. Тӗрев укҫине виҫӗ уйӑхра пӗрре куҫарса парӗҫ. Ҫавӑнпа та юпа уйӑхӗнчен пуҫласа вӑрҫӑ ачисем социаллӑ хӳтлӗх пайӗнче е нумай енлӗ пулӑшу паракан центрта заявлени ҫырма пултараҫҫӗ. Енчен те вӑрҫӑ ачи ытти ҫӑмӑллӑхпа та усӑ курать пулсан, хӑйне кирлине суйласа илме пултарать. Ларура пӑхса тухнӑ тепӗр ыйту та тӗрев укҫипе ҫыхӑннӑ. Вӑл сывлӑх енчен хавшак ачасене пырса тивет. Пурне те мар, килте пӗлӳ илекенсене. Унашкаллисем Чӑваш Енре 13-ӗн. Вӗсене кунне икӗ хутчен апатлантарма хыснара пӗр миллион тенкӗ ытларах укҫа хывма палӑртаҫҫӗ. Ашшӗ-амӑшӗ ку нухрата уйӑхсерен илсе тӑрӗ. Кашни вӗренекене кунсерен 138-шар тенкӗ тивӗҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Андрей Шоклев. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев Раҫҫейри Skyeng онлайн-шкул йӗркелӳҫипе Георгий Соловьевпа тӗл пулчӗ. Калаҫура шкул ачисем валли никӗсленӗ ҫӗнӗ проект пуласлӑхне сӳтсе яврӗҫ. Георгий Соловьев пирӗн ентеш. Вӑл Шупашкарти виҫҫӗмӗш лицейра вӗреннӗ. Халӗ программӑсем ҫырас енӗпе ӗҫлет. Forbes журнал Раҫҫейри шанӑҫ паракан 30 ҫамрӑк йышне кӗртнӗ ӑна. Вӑл ертсе пыракан компани вара Рунетра чи хаклисенчен пӗри. Георгий хӑйне физика вӗрентнӗ Валерий Горбенко ыйтнипе шкулта ятарлӑ курссем йӗркелес шутлӑ. Пӗтӗм тӑкака усламҫӑ хӑй саплаштарма палӑртать. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ку проекта ырларӗ. Ҫакӑ ҫамрӑксене шкул саккинченех професси суйлама пулӑшнине палӑртрӗ. Кӑҫал республикӑра тӑхӑр ача сачӗ хӑпартмалла, вӗсенчен улттӑшӗ Шупашкарта пулӗ. Ҫавӑн пекех Куславккапа Элӗк тата Ҫӗрпӳ районӗсенчи ачасем ҫӗнӗ ҫурта ҫӳреме пуҫлӗҫ. Элӗкри Ҫӑлкуҫ ача сачӗ кӑҫалхи ҫурла уйӑхӗнче уҫӑлмалла пулнӑ. Анчах та кунта кӑлтӑксем пур. Чӑваш Республикин вӗрентӳ министрӗ Алла Салаева асӑннӑ районта ӗҫлӗ ҫул ҫӳревре пулнӑ май садике те ҫитсе килчӗ. Социаллӑ пӗлтерӗшлӗ ытти объектсемпе те паллашрӗ. Элӗк салинче ҫамрӑк ҫемьесен йышӗ ҫулсерен ӳссе пырать. Ҫавна май ҫӗнӗ садик тӑвас ыйту темиҫе ҫул каяллах ҫуралнӑ. Ҫӑлкуҫ ача сачӗ виҫӗ хутлӑ пулӗ. Унта харӑсах 240 ача ҫӳреме пултарӗ. Планпа килӗшӳллӗн садике ҫурла уйӑхӗнче хута ямалла. Анчах хальлӗхе ӗҫсен 40 процентне ҫеҫ пурнӑҫа кӗртнӗ. Кунта строительсен вини те мар, садик вырнаҫнӑ ҫӗрте наружный коммуникацисем иртсе пынипе ҫавсене выносить вӑхӑтра выносить тӑвайманшӑн разрешение илейменшӗн этот ҫав причинӑсемпе кӑштах задержка пулчӗ пирӗн. Малалла тӑрӑшса пыратпӑр хӗл лариччен, но ноябрь уйӑхне валли этот садика вӑхӑта ӗҫлемешкӗн тӑрӑшатпӑр ӗнтӗ. Элӗксем кӗтекен тепӗр объект – бассейн. Вӑл пӗлтӗрех уҫӑлмалла пулнӑ. Строительствӑпа монтаж ӗҫӗсенче ҫитменлӗхсем тупса палӑртнӑран ӗҫ вӑраха тӑсӑлса кайнӑ. Паян кунта шывне те тултарнӑ, ҫапах та ишме кӑмӑллакансем бассейна ҫӳреймеҫҫӗ. Медицина пӳлӗмӗсемпе бассейн валли техника хатӗрӗсем ҫителӗксӗр-мӗн. Алла Салаева ҫитменлӗхсене пӗтерсе ҫӗртме уйӑхӗнче объекта хута ямалла терӗ. Элӗкри вӑтам шкулта паян 720 ытла ача пӗлӳ илет. Пуҫламӑш классем интернат пулнӑ ҫуртра вӗренеҫҫӗ. Ҫурта 40 ҫул каялла тунӑ. Юсав ӗҫӗсем ҫулсеренех иртеҫҫӗ пулин те вӑл самай кивелсе юхӑнма ӗлкӗрнӗ. Эпир ачасене 40 ялтан турттаратпӑр. Пирӗн шкул шкулта ача шучӗ чакмасть. Виҫӗ автобуспа эпир турттаратпӑр. Юлашки вӑхӑтра пирӗн шкулсенче санитар нормисем улшӑнчӗҫ. Ҫавна пула пирӗн ачасене вӗрентме шкулта вырӑн ҫитмест. Уйрӑммӑнах пӗлтӗре пурӑна сисрӗмӗр. Ачасем кабинетсенче вӗренмеҫҫӗ. Кашни кабинет системипе кашни класс хӑй кабинетӗнче вырнаҫнӑ. Ҫавна пула эпир икӗ сменӑна та куҫма лекрӗ пирӗн пӗр вӑхӑтра. Интернат пулнӑ ҫурта пӑсса ҫӗннине тӑвассине вӗрентӳ тытӑмне аталантарасси пирки иртнӗ канашлу вӑхӑтӗнче сӳтсе яврӗҫ. Ҫӗннине хута ярсан харӑсах 300 ача хӑтлӑ та ҫутӑ классенче вӗренме пултарӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Ульяна Пятакова, Георгий Кривошеин. Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисене тума пуҫланӑранпа кӑҫалхи юпа уйӑхӗн 28-мӗшӗнче 80 ҫул ҫитет. Окопсем чавма кунсерен вӑтамран 100 000 ҫын тухнӑ. 380 ҫухрӑм тӑршшӗ хӳтӗлев чиккине 3 уйӑхра вӗҫленӗ. Тылра ӗҫленӗ паттӑрсем паян йышлах та юлман. Вӗсенчен пӗри Етӗрне хулинче пурӑнакан Мария Семенова. Вӑл вӑрҫӑ ҫулӗсенче Хусан хӳтӗлев чиккине ҫӗкленӗ. Мария Семенова Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Малти Пукаш ялӗнче ҫуралнӑ. Вӑл 17 ҫулта чухне Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи пуҫланнӑ. Ҫӗртме уйӑхӗн 22-мӗшӗнче ялта ярмарка пыратчӗ. Халӑх питӗ нумайччӗ. Яла юланутсемпе ҫынсем килчӗҫ. Вӗсем вӑрҫӑ пуҫланнине пӗлтерчӗҫ. Пӗве кӗнӗ арҫынсен фронта кайма пуҫтарӑнмаллине каларӗҫ. Аса илет Мария Ильинична. Эпир ҫул ҫитмен ҫамрӑксем малтанах мӗн пулнине ӑнланса та юлаймарӑмӑр. Кайран тӑна кӗтӗмӗр, тет кинемей. Кашни ялтан пӗрер ҫын пухса почтӑра связиста вӗрентнӗ. Вӗренсе пӗтермесӗрех Мария Семеновӑна Шупашкар Сӗмӗл тӑрӑхне хӳтӗлев чикки чавма янӑ. Шупашкар Ӗсмӗл ялӗнче пурӑннӑ ӗнтӗ. Ҫав ялта пӗр хӗрарӑм патӗнче пурӑннӑ. Вӗсен пӗр хӗрӗ пурччӗ, хӗрӗ тоже окоп чавма ҫӳретчӗ. Хӑйсен колхозӗн участкине, пин колхозӑн участки пулнӑ. Ҫавӑнта пурӑнаттӑмӑрччӗ, урайӗнче ҫывӑраттӑмӑр, улӑм сараппӑр та. Пуҫ айне те улӑм хунӑ, мӗнле май килнӗ апат ҫинӗ ҫимен, йӑванса кайса часрах ҫывӑрнӑ. Окоп чавнӑ ҫӗртен вӑхӑтлӑх киле килме питӗ йывӑрччӗ. Кунӗпе пӗр татӑк ҫӑкӑр кӑна ҫинӗскерсен вӑйӗ те пулман ӗнтӗ. Шӑннипе киле хӑвӑртрах ҫитме чупаттӑмӑрччӗ, сӑмахне малалла тӑсать хисеплӗ ватӑ. Окоп чавнӑ чухне чирленисем пит-куҫа, ал-урана тӑм илтерни час-часах пулнӑ. Ун чухне вара 8 ҫухрӑмра вырнаҫнӑ больницӑна ӑсатнӑ. Тӑм илнинчен сыхланас тесе ирхине пите юрпа ҫӑваттӑмӑрччӗ. Урара ҫӑпата пулнӑ. Хваттер хуҫи ҫӑпатасене пӳрте илсе кӗме сӗнместчӗ. Типӗтсен шартлама сивӗре вӗсем хуҫӑлаҫҫӗ тетчӗ. Ҫӑпатан ҫӳхе тӗпне кӑна типӗтеттӗмӗрччӗ. Ирхине вӗсене ҫӑпата ӑшне сарса окоп чавма каяттӑмӑрччӗ, тет тыл ӗҫченӗ. Питӗ сивӗччӗ ҫанталӑк. Алсем шӑнса каяҫҫӗ, алшӑшсем патак пек пулса кайнӑ, тытайми те пулатчӗҫ. Муклашкасене ӗнтӗ йӑвантара-йӑвантара хураппӑр носилкӑсем ҫине. Кам носилка йӑтать, кам лопатӑпа, кам ломпа, кам пуртӑпа, кам мӗнле май килет ҫавӑн пек ӗҫленӗ. Эпир шӑтӑк тунӑ. Шӑтӑкран кӑларса ҫӗрне купаласа бугор тунӑ. Аялта шӑтӑк пулнӑ, ҫавӑнта шӑтӑк ҫырма пек. Сыхлӑх чиккине чавса пӗтерсен колхозра ӗҫленӗ. Сӗве, Чӗмпӗр чукун ҫул тунӑ. Атӑл леш енче Йӑлӑмра вӑрман каснӑ, торф кӑларнӑ. Паян Мария Ильинична пурнӑҫпа савӑнса пурӑнать. Скандинави уттине кӑмӑллать. Окоп чавнӑ чухне паттӑрла ӗҫ тӑватпӑр тесе шутлама та вӑхӑт пулман. Тӑван ҫӗршыва тӑшманран хӑтарасси тӗп вырӑнтаччӗ, тет тыл ӗҫченӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Георгий Кривошеин. Шупашкартан Атӑл леш енне 20 минутра. Ҫак кунсенче тӗп хулара теплоходсем ҫӳреме пуҫларӗҫ. Сосновка поселокне кунсерен виҫшер, Атӑл леш енчи пляжа тӑватшар рейс пӑхса хунӑ. Хальлӗхе ҫак ӗҫе пӗр теплоход пурнӑҫлать. Анчах юханшыв порчӗ ҫак тӗллевпе икӗ карап пӑхса хунӑ. Ҫавӑнпа та ҫула тухас текенсем йышлансан рейссен шутне ӳстерӗҫ. 20 градусран сивӗрех пулсан е ҫумӑр ҫусан пляжа каякан рейссене пӑрахӑҫлӗҫ. Билет хакне пӗлтӗрхи шайрах хӑварас тӗллевпе юханшыв порчӗпе хула администрацийӗ килӗшӳ алӑ пуснӑ. Тӑкаксен пӗр пайне саплаштарма 6 миллион ытла уйӑрнӑ. Унсӑр пуҫне кунсерен кану рейсӗсем те пӑхса хунӑ. Теплоход пӗр сехете яхӑн Атӑл тӑрӑх ишӗ. Хула сӑнӗсемпе, мӑнаҫлӑ Атӑл шывӗпе киленме май парӗ вӑл. Эпир Элӗк районӗнчен Чӑваш Сурӑм шкулӗнчен лагерь ачисемпеле ятарласа экскурси Шупашкара килтӗмӗр. Ҫав экскурси вӑхӑтӗнче ҫак Атӑл ҫине канма килесшӗн пулчӗҫ ачасем. Ҫак речной трамвайчикра икӗ этаж. Пӗринче балкон, тепринче лармалли сиденьсем. Эпӗ икӗ этаж ҫинче те пултӑм. Пӗрремӗшӗнче унта моторти будка. Унта питӗ интереслӗ. Аялта унта питӗ пысӑк хумсем курӑнчӗҫ. Ҫавӑ мана питӗ килӗшрӗ. Луганск тата Донецк халӑх республикисенче пурӑнакан ачасен пӗр ушкӑнӗ ҫуллахи вӑхӑтне Чӑваш Енре ирттерет. Виҫӗ эрне сывлӑхне ҫирӗплетеҫҫӗ вӗсем, пирӗн тӑрӑхпа паллашаҫҫӗ. Украинӑри шкул ачисене ҫиччӗмӗш ҫул йышӑнать Чӑваш Ен. Максимпа Ян Донецкри Горловка хулинчен Шупашкара виҫӗ эрне каялла ҫитнӗ. Кӗске вӑхӑтра ҫывӑх юлташсем пулса тӑнӑ вӗсем. Иккӗшӗ те 13 ҫулта, вӗсенчен ҫичӗ ҫулӗ вӑрҫӑ вӑхӑтне лекнӗ. Максим амӑшӗ Ольга пӗлтернӗ тӑрӑх унӑн ывӑлӗ ҫулталӑк каялла шыва кӗнӗ вӑхӑтра ҫурӑм шӑммине амантнӑ. Ватса ҫӗмӗрсе пӗтернӗ Горловка хулинче вара тухтӑрсем те, оборудовани те ҫителӗксӗр. Ҫавӑнпа та Чӑваш Ене килме май килнишӗн ҫав тери хӗпӗртенине пӗлтереҫҫӗ вӗсем. К нашей великой радости, когда нам позвонили и предложили, что есть такая возможность приехать. Чӑваш Ене килме май килнишӗн эпир ҫав тери хӗпӗртерӗмӗр. Пире кунта тӳлевсӗрех илсе килчӗҫ, реабилитаци центрне вырнаҫтарчӗҫ. Пысӑк квалификациллӗ специалистсем патне лекрӗмӗр. КТ, МРТ турӗҫ, сиплевпе тивӗҫтерчӗҫ. Ывӑлӑн ҫурӑмӗ ыратма пӑрахнишӗн ҫав тери савӑнатӑп. Вӑрҫӑ тути-масине пӗчӗкренех пӗлсе ҫитнӗ Донбасс ачисем Чӑваш Енри ҫынсем ырӑ кӑмӑл та тарават пулнине, хӑйсене вӗсем кунта канлӗ туйнине палӑртаҫҫӗ. Пирӗн пата пӗрремӗш хут Украинӑран килчӗ ачасем 2014 ҫулта. Ун чухне пирӗн пуҫ 51 ача. Вӗсем пирӗн патра пулнӑ чухне нумай. Кам ик уйӑх, кам виҫ уйӑх, кам тӑват уйӑх. А эпир ачасене сиплеме пуҫларӑмӑр 2019 ҫулта. Медицина енчен ӗнтӗ пӗтӗм Лекарство массажсем тӑватпӑр, пӗтӗм физиолеченисем тӑватпӑр. А педагогсем те тоже заниматься вӗсемпе ӗҫлеҫеҫҫӗ. Учительсем те пирӗн пур ӗнтӗ математика, русскисемпе. Кам логопедпа заниматься, кам дефектолог пала, кам психолог панчен те. Юрий Мирославский ӳнерҫӗ Шупашкарти ача-пӑча реабилитаци центрне Турӑ амӑш сӑнне илсе килнӗ. 2014 ҫулта Украинӑра ахӑр самана пуҫлансан тӗлӗкре Турӑ амӑш сӑнӗ курӑнчӗ мана тет. Ҫапла виҫӗ кунта мӗн курни пир ҫине куҫарнӑ вӑл. Донбасс халӑхне вӑрҫӑ-харҫӑран сыхлама пулӑшатех вӑл. Ҫитес вӑхӑтра ӑна, мӗнле те пулсан, Украинӑна ҫитерӗҫ. Алексей Хабаров ҫыравҫӑ та пушӑ алӑпа килмен. Тӑван ҫӗршыва юратма, хисеплеме вӗрентекен хайлавсен авторӗ вӑрҫӑ нушине курма тивнӗ Луганск тата Донецк республикинчи ачасем валли хӑй укҫипе пилӗкҫӗре яхӑн кӗнеке ярса панӑ. Паян та ҫак ырӑ ӗҫе малалла тӑсрӗ вӑл. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Юрий Марков. Чӑваш Енре «Эпӗ хӗрарӑм» конкурс иртет. Ун тӗллевӗ хӗрарӑмсен хастарлӑхне ӳстересси, вӗсен обществӑри тӳпине палӑртасси. Конкурса 300 ӗҫ килнӗ. Тупӑшӑва хутшӑнакансем хӑйсем пирки каласа паракан видеопрезентацисем хатӗрленӗ. Вӗсене ҫӗртме уйӑхӗн 16-мӗшӗччен кирек кам та хаклама пултарать. Конкурс пӗрремӗш хут иртет. Унта ярса панӑ роликсене Чӑваш Ен наци телевиденийӗн эфирӗнче курма пулать. Ӑмӑртӑва хутшӑнакансемшӗн интернет уҫлӑхӗнче республикӑри хӗрарӑмсен пӗрлешӗвӗн сайтне кӗрсе сасӑламалла. Маттур пикесен ятне-хушаматне тата вӗсем хӑйсем ҫинчен каласа кӑтартнине шӑпах унта пӗлме пулать. Тӗрлӗ профессире вӑй хураҫҫӗ вӗсем. Ҫӗр ҫинче, ача садӗнче, шкулта, сывлӑх сыхлавӗнче, культура, вӗрентӳ тытӑмӗнче, услам ӗҫӗнче тата ытти ҫӗрте те. «Эпӗ хӗрарӑм» конкурса Республика кунӗнче пӗтӗмлетеҫҫӗ. Икӗ эрнене яхӑн республикӑра ҫумӑр ҫуманччӗ. Синоптиксем пӗлтернӗ тӑрӑх, пирӗн пата Хура тинӗс ҫывӑхӗнчи циклон килме пултарать. Уйрӑмах республикӑн хӗвеланӑҫ районӗсенче ҫумӑр ытларах ҫӑвӗ. Унта пӗр эрнере пӗр тӑваткал метр ҫине 20 литр шыв ӳкме пултарӗ. Ҫуллахи шӑрӑхра ҫумӑр хӑш вырӑнта ҫӑвассине татӑклӑн калама ҫук. Пӗр ялта хӗвел пӑхнӑ хушӑра тепринче ҫумӑр чашлаттарма пултарать. Ӗнерпе паян вырӑн-вырӑнпа ҫунӑ та вӑл. Йӑрансем хушшинче шыв пухӑничченех нӳрӗк ӳкнӗ районсем те пур. Улатӑрта вара ҫумӑр ҫеҫ мар, пӑрҫаран пысӑк пӑр ҫуса иртсе кайнӑ. Аслати авӑтса ҫиҫӗм ҫиҫсе ҫӑвакан ҫумӑр паян Шӑмӑршӑ тата Патӑрьел районӗсенче пулассине палӑртаҫҫӗ синоптиксем. Ҫумӑр ҫӑвать пулин те унчченхи пек ҫанталӑк тӑрук сивӗтмӗ. Ҫӗртмен ҫирӗмӗшӗнче вара антициклон килӗ, 30 градус шӑрӑх тӑрӗ. Сывлӑхшӑн усӑллӑ та пахалӑхлӑ юр-вар кӑларакан Етӗрне сӗчӗ завод кӑҫал 90 ҫул тултарать. Халӗ пӗрлешӳ 100 ытла тӗрлӗ тавар кӑларса Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи чи пысӑк заводсен йышне кӗрет. Мӗнре-ши ҫитӗнӳ вӑрттӑнлӑхӗ тата мӗнпе тӗлӗнтерме шутлаҫҫӗ малашне етӗрнесем? Кун пирки малалла тӗплӗнрех манӑн ӗҫтешсем каласа кӑтартӗҫ. Эпӗ вара сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр. Сӗт, турӑх, хӑйма, тӑпӑрчӑ тата ытти те. Ядрин молоко туса кӑларакан продукцие кирек хӑш ӳсӗмри ҫын та кӑмӑллать. Ачасем тӑпӑрчӑпа сӗте юратса тутанаҫҫӗ пулсан, аслисемшӗн турӑх, хӑйма, сӗткен евӗрех. Чӑваш Енре ҫеҫ мар, Мускав, Чулхула, Хусан, Йошкар-Ола хулисенче те заводӑн филиалӗсем пур. Ҫавӑнпа та ытти тӑрӑхра пурӑнакансем те Етӗрне таварне юратсах туянаҫҫӗ. Ҫак юр-вар тутипе те, пахалӑхӗпе те уйрӑлса тӑрать. Мӗншӗн тесен заводра пур ӗҫме-ҫимене те патшалӑх шайӗнче ҫирӗплетнӗ йӗркесене тӗпе хурса хальхи йышши хатӗрсемпе тӑваҫҫӗ. Йышӑнакан сӗте те тӗплӗн тӗрӗслеҫҫӗ. Эпир сӗте питӗ лайӑх тӗрӗслетпӗр, япӑх сӗте илместпӗр, фермер хуҫалӑхӗсенчен кӑна йышӑнатпӑр. Лабораторинче пирӗн специалистсем ӗҫлеҫҫӗ. Вӗсем темиҫе тапхӑрпа сӗте тӗрӗслеҫҫӗ. Хамӑр ӗҫе тӑрӑшса ҫынсене паха продукципе тивӗҫтерме тӑрӑшатпӑр. Заводра кунсерен 200 тонна ытла сӗт тирпейлеҫҫӗ. Производство хӑватне те тӑтӑшах ӳстерсе пыма тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫавра ҫул тӗлне кунта ҫӗнӗ лини хута кайрӗ. Ҫӗнӗ производство сӗте полиэтилен савӑтсене тултарас енӗпе ӗҫлӗ. Унӑн хӑвӑртлӑхӗ сехетре 8000 штук. Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи сӗт-ҫу кӑларакан чи пысӑк заводсенчен пӗри ҫитес вӑхӑтра тата пысӑкрах утӑмсем тӑвас тӗллевлӗ. Кӗркунне кунта кальци тата Д витаминсемпе пуян сӗт кӑларма пуҫласшӑн. Малашлӑхра предприяти халӑха тӗрлӗ тӗслӗ чӑкӑт-сырпа, пылак пӑрпа, ача-пӑча апачӗпе савӑнтарма палӑртать. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Инесса Потапова, Николай Скворцов.